Dami nyo, oh. Daming tricycle, oh. Ayan, oh. Oh, to, oh, baboy, oh. Baboy. Oh, hindi ko lang sasakay nyo, ako na magsasakay dyan. Una. Mati. Bebe, pasok! Bebe, hindi ko na si Bebe, oh, yan, oh. Nagpadiretso. Ay nato, abante po kayo dito tayo. Para makapasok na po si Kernel. Pwede. Pasok dyan. Tama, ako na. Lapit! Pasok! Live ka ba? Ha?